2-3 borok phanongya nang jodi samung khai tongkha hangkai nini kok rumani narjak hangkai nini dola borok bodol tongkhamu tini tamui borok bodol koroi kar mane no borok ni kok narumania tini mobile renai smartphone renai tini miss call rakhana chakri manai burak buji burak bata kabang mamai cholo paltai nisin palk songoi dela khable sangram ni takutai buksa phiaba sunta mamangkha cholo paltai ni samanile cholo amra guli khai amra pita khai ingnale orowo lobo logino bisa punya sini na sini 10 number wo hajar boro sini oro jotono ozon tha sini oro nehuni boro tini oro sini sibiani bagai kasunani hunoi oro phatani boro rangno oro ni sinanji ST khlai mangla hanai jokhon sabro sini chhatra आंदोलन खाइतमai tini tamo dusi tini silong rogo खाइतम hunoi chhatra आंदोलन खाइlai mani sini chhatra ro PSF ro kasupuru aro dosam jomani o ojokha kogoi borongno bui togoi rahori bakya para pratibasi jodono seske bui togoi aro kirtan musai tamma pojonto se khari mathang bakya busubo buzak bakya omahai khayo sangram ni takutai bukhso jengkai thengjagi ma tongsinai ta kaibo jeng jodi oboni hote yaknani musum khankai jeng thansa mangsina jeng jodono par hungkai sal sini bubagra thao thansa simina sini ekmatro thansa tongkai babang nongnai phiaba jotono thansang kha ei je grada Tripurasa tumani bagai bubagra 2023 no target khlai jotono thansang je oroni je oro chini IPFT bai jut khlai BJP sarkar tukha ei je chini khum ra kono din poddoro chini tui koriya poddoro bada barba hairi bagai chini paharo jotama poddo bubarno barulia samasta oro barulia makanai sangrami takukai bukhusong jotono phadi sengar goi chini TWF rongmo chini bubagra direct kok sanani bagai village committee o joy khainani bagai 20 jana khlaiye je rohjanai ro direct rongmo